Форсаттан файдаланып, біз Башкортостан 24 каналы хезмәткәрләре хезмәттәшебез Рәсәй 1 каналы хәбәрсеһе Нәфисә Сәлим кызы Кинябаеваны тыуган көне менән тәбрик итәбез. Нәфисә Сәлим кызы Мәләвез районы Аптырак авылында күркәм укытучылар гаиләһендә туып үсеп матур тәрбия ала. Урта белемле булгас, Ульяновск калаһындагы техникумга укырга инеп, уңышлы тамамлай. Бында иһә бер юлы вокал менән дә шөгыльләнә. Үҙешмәкәр концерттарда әүҙем катнаша. Хеҙмәттәшебеҙ журналистика үҙенсәлектәре менән беренсе тапҡыр Мәләвез телевидениеһында таныша. Бында ул конкурс аша үтә. Башҡорт телендә тапшырыу, фильмдарҙың авторы, яңылыҡтар хеҙмәтенең алып барыусыһы була. Хәбәрсенән алып студияның баш мөхәрриренә тиклем юл үтә ул. Бер нисә йыл бында тәжрибә туплагандан һуң ҙур конкурс итеп Башҡортостан телевидениеһына эшкә алына. Ситтән тороп юғары уҡыу йортондағы журналистика бүлеген тамамлай. Хеҙмәттәшебеҙ йор һүҙлелеге, һәр кемдең ыңғай яғын күрә белеүе, ихласлығы, ярҙамсыллығы менән һәр беребеҙҙең күңелен арбап алған шәхес. Яңы эшкә килгән йәш журналистарға Нәфисә Сәлим ҡыҙы өлкән дуҫ та, кәңәшселе. Хаталарын аңлатып, файдалы кәңәштәрен биреп ебәргә ул һәр сағаҙыр. Иптәше Рәсәй каналы операторы Сергей Шелепиннан 2 ул бер ҡыҙ балаға ғүмер бүләк итә улар. Нәфисә Сәлим ҡыҙы, беҙ һеҙҙе тыуған көнөгөҙ менән ҡотлайбыҙ. Һеҙгә иптәшегеҙҙең иғтибарына төрөнөп, балаларығыҙҙың ҡәҙер-хөрмәтен тойоп йәшәргә насип итһен. Йыр бүләкте лә һеҙҙең өсөн һайланыҡ. Бізге ханамайса, үрсәмәйсә ғүмір берерген. Яшігімді ен қадірлі бөлек, айырмасы язмыш ярымды. Яндай достарымынан бір хиләшім, Yanday dostlarımdan bir hilleşim, Oyğularım bulaq külkünü, Ölgürmey biz vakit yetkirmey biz, Aytırında iki oğumuz. Yanlar gelir, Qobbatlanır yerda umrda. Yanday dostlarımdan bir hilleşim,